hefyd eich bod chi yn gwybod beth yw bwyd y stryd. Mae yn sector o y diwydiant lletygarwch yma ym Mhrydain sydd yn cyfrannu 1.2 biliwn o bunnoedd o lwyddiant. A dwi falch i ddeud bod 2 o'r biliwnyddion hynny, neu yn bendant, unigolion sydd yn cyfrannu at y ffigwr anferthol hynny yma gyda fi heddiw. Wel, yn ddelfrydol, bydden ni gyd wrth gwrs yno ar safle Sain Ffagan i fwynhau gwyl fwyd Amgueddfa Cymru arall lewyrchus. A mae'r ddau yma wedi hen arfer y bod yn stondinwyr bwyd y stryd yn yr oel honno. Wel, diolch i'r hen aflwydd Covid-19 yma, dydy hynny ddim yn bosib eleni, ond wnaethon ni feddwl bydde fe'n ffantastig rhoi llwyfan mymryn yn wahanol, falle bach yn fwy adlewyrchol, bendant, mymryn llai o waith na fydde wedi cymryd iddyn nhw dros y blynyddoedd diwethaf. Iddyn nhw rannu i ni beth yw ysbryd bwyd y stryd? Beth mae e'n gymryd i fentro i fyd digon ansicr, digon anwadal, yn gorfod ymateb i bwysau, i oriau o lafur cariad. Ond, chybod, dydy o ddim yn ddrwg i gyd, mae yna lewyrch a mae yna bleser pur, a mae cymaint ohono ni wrth gwrs wedi cael cymaint o bleser o arbrofi gyda blasau newydd sbon o ben draw'r byd. Yn wir, mae'n gwestai cyntaf ni, Ieuan Harry, yn bachan o Gwm Gwendraeth, ond sydd wedi gwneud cartref yma yng Nghaerdydd ac yn wir wedi sefydlu, wel o leiaf un cwmni yma ers blynyddoedd mawr. Croeso cynnes i ti, Ieuan, i'r sgwrs ddifyr hon. Dwi'n eithriadol o falch bod ti wedi gallu gwneud amser ar ganol dy brysurdeb. O, lyflu, diolch. Mae'n pleser i fod yma. Yn eis gael jobyn bach gwahanol am change. Yn union. Wel, ein ail westai ni yw Ruth Hanson. Nawr mae hi'n un hanner o gwmni. Gafodd hi ysbrydoli gwta 2 blynedd yn ôl, coelwch neu beidio. Hi a'i gŵr, wel ar plantos a deud y gwir, ynghlwm a chwmni gafodd hi ysbrydoli gan flasiau'r dwyrain pell yn benodol gwlad Malaysia. Nawr, Makassi Street Food yw enw'r cwmni hwnnw, a mae Ruth yma heddiw yn siarad gyda ni o Gymrynu o'r coed dion. Ruth, siwr ma pethau yna heddiw ma? Mae pethau'n gred, mae fe'n dawel a mae fe'n neis, a mae'r tywydd yn braf nawr. Felly, ie, mae fe'n lyflu. Ni dan glo to, ond mae rhaid i ni wneud beth sydd angen, ynddo fe? Yn bendant, a dwi wir yn gwerthfawrogi presenoldeb y ddau ohonoch chi heddiw. Da ni'n mynd i gael andros o sport dros y 20 munud nesaf, a fe hoffwn ni atgoffa ein gwylwyr ni adre, falle ar y soffa, dros eich cinio, neu falle mas y bac yn yr ardd yn mwynhau'r pelydre ac yn gwylio'r un pryd. Mae gyda ni'r technoleg wrth gwrs i chi fod yn rhan o'r sgwrs hon. Fe welwch chi ar ochr y sgrin gyfle wrth gwrs i rhannu ar sylwad, gair o ganmoliaeth, neu wrth gwrs gwestiwn os da chi eich hunain wedi cael cyrraedd rhyw groesffordd yn ystod cyfnod y clo mawr. A wella yn meddwl i chi hun, allai wneud hyn tybed? Wel, cysylltwch da chi, neu jyst ymlaciwch a mwynhewch bach o hwyl a sbri. Ond yn gyntaf, dwi yn mynd i droi at Ieuan, dim ond oherwydd mae i gwmni falle ddoth gyntaf. Ieuan, rhaid i mi ofyn y cwestiwn cyntaf. Be goblin nath dy ysbrydoli di i fentro i'r byd hwn? Beth oedd yr ysgogiad wir i wneud i ti feddwl y bydde ti'n gallu llwyddo yn y maes? Wel, i ddechrau, fel y breuddwyd oedd i agor fel bwyty pizza, ond mae'r costau tu ôl i bwyty fel bricks and mortar, fel maen nhw'n disgrifio fe, jyst mae'r costau yn anferthol. Felly, gaethon ni trip mas i Napoli, sef fel birthplace y pizza fel ni'n nabod e nawr, a gaethon ni'r ysbrydoliaeth yn y adran hanesyddol o Napoli. Mae Piaggios bach ma fel y cerbydau mae 2 olwyn, jyst yn wysan o gwmpas y strydoedd Cul,
A wedyn dath fel ysbardyn o falle roi ffwrn pizza mewn cefn un o'r Piaggios yma, felly na beth oedd ysbardyn tu ôl, a wedyn yn enwedig, so na ffwrnes dechrau 2014, so ni'n 6 mlwydd oed eleni, a wel, nôl ni, oedd dim rili fel y cymuned neu'r bwyd stryd yn rili digwydd yn Caerdydd, felly welwn ni fel gap bach fyna, wedyn penderfynon ni just mynd ati wedyn ni o fyna. Mae'n edrych fel bod Lowri wedi gadael. O'n i wedi colli Lowri. Pan ddechreuoch chi, ond y ddim lot o gwmpas pryd hynny? Na, dim, hyd yn oed fel pethau fel, ti'n gwybod, Riverside Market, o'n nhw'n just fel... Oedd hwnna'n fel un o'r llefydd o'n i'n fel targedu pethau debyg. Hyd yn oed os chi'n mynd lan i Llundain, mae ydych chi llefydd fel Borough Market. Camden, pethau fel yna. Mae nhw'n llawn fel cymysgedd o'r cynnyrch a'r bwyd cynnes. A gwmpas Caerdydd, oedd dim byd o gwbl. Fel, fi'n credu un o'r rai cyntaf yn Cymru'r oll oedd Caffe Môr lawr yn Sir Benfro. So, nhw oedd fel yr ysbrydoliaeth a'i gweld... Na gyd fel, just cabin bach lawr bwys y môr, a fe llwyddiant o hynna, felly, a just fel y cariad o wneud pizza fel greiddiol, fel maen nhw'n wneud mas o Napoli, hwnna fel yr ysbrydoliaeth tu ôl i fe gyd, ond yn enwedig, oedd dim lot yn digwydd yn Caerdydd nôl ni, a wedyn, ers ni, mae wedi tyfu sio gymaint y llefydd fel y dep o Street Food Circus, a mae popeth yn addasu. Na, pan dechreuon ni, oedd yn eitha frwdfrydig wedyn, oedd yn lot yn mynd o gwmpas, a dwi'n cofio, ond fi a Roger eithon ni at Street Food Circus pan oedd e lawr yn Sophia Gardens a pethau fel yna. Ac weld pawb, a ni tro'r amser yn ni cynginio gartre, ond ni eisiau bod rhan ohono fe. Nawr, mae fe'n gret i fod yn rhan o peth, ac i weithio yn agos i pawb o chi'n prynu bwyd o blynyddoedd cynt, oedd yn gret. A un o'r pethau da amdano fi'n credu, yn enwedig ar ôl fel 5-6 mlynedd o'r bwyd stryd yn Caerdydd, mae cymuned fel hyfryd nawr, mae pawb yn nabod ei hunan, mae pawb yn gofalu am un, mae pawb yn helpu mas a trwsio mewn, so mae'n eitha neis, a mae'n gwneud e'n werthwael ers dechrau, jyst am y bits bach na ar bobl ni ti cwrdd â fyd. Na, yn union, a herwydd bod ni'n eitha newydd, really, i mewn, ond mae pawb wedi bod mor garedig, ac does neb yn poeni bod rhywun newydd o gwmpas, a mae pawb yn addasu, really. A ddim fel pitch wars, mae dim byd fel yna. Na! Nid o, anyway, jyst o'n i ddim di weld beth. Mae'n gret. Diolch i chi, mae flin gen i am y problemau technegol, fi nôl, ond dwi wedi mwynhau eich sgwrs chi yn y cyfamser. Difyr ydi wrth gwrs rhoi cyfle i chi gael, jyst siarad, adlewyrchu chi gymharu profiadau, ynddi. Be amdano ti te, Ruth, hynny yw, taith ryngwladol, nath sbarduno, eich cwmni chi hefyd, ynddi? Yn union, o fi o Roger dathlu ein priodas 10 mlynedd, ac eithon ni mas i Malaysia ar gyfer hynny. Ac o'n i'n dwlu, wnaethon ni just cwmpo mewn cariad ar lle y bobl, ond y bwyd, mae fe'n just rhywbeth hollol wahanol, oherwydd bod na'r bwyd Tsieineaidd yn dod mewn, mae'r bwyd Indiaidd yn dod mewn, a wedyn y bwyd Malay hefyd, a mae'r cymysgedd. Mae'r pobl o Malaysia, mae nhw'n dweud, nhw yw'r wir sort of fusion food y byd, really, achos mae fe gyd yn mynd mewn acti creu just rhywbeth anhygoel. Ac wnaethon ni dwlu arno fe, a wedyn deithon ni nôl, a just trio cwpl o bethau, a fel nath Ieuan dweud, y breuddwyd oedd i cael rhyw fath o fwyty rhywle, ond mae hynny'n neud, mae angen cael trwy gymaint o arian, a mae lot o risg a pethau fel yna gyda pethau. Ond o'n i'n gallu dechrau mas gyda bwyd y stryd, yn eitha hawdd, really, ond wedyn gorfod
ffeindio'r llefydd a wneud cysylltiad gyda'r pobl iawn, ac wedyn profi bod beth o'n i'n wneud yn dda i cael fod yn rhan o, erbyn i ni ymuno, oedd y BWYD stryd yn Gaerdydd, oedd lot o gwmpas, a mae lot o bobl anhygol o gwmpas, felly oedd e'n rili anodd i bod yn rhan ohono fe, ond yn neis iawn. Sori, Dori, o'n i'n sôn am cwta 2 blynedd yn ôl, eithioch chi ar y trip cyntaf mae Malaysia, te? A dwi'n meddwl bod fi'n cofio chi'n dweud, mae stondin y marchnad Cwm Bran oedd y tro cyntaf i chi gynnal unrhyw fath o ddigwyddiad. Felly, siwr brofiad oedd hwnnw, Ruth? Oedd e'n rhyw fath, oedd e'n farmers markets yn Cwm Bran, ac wnaethon nhw ofyn i ni ddod, ac oedd e'n eitha last minute, ond ni sort of, fel mae pethau weithiau, a chi'n meddwl, gallai ddim dweud na, achos falle dath rhywbeth, gret allan ohoni fi. So wnaethon ni paratoi, a wnaethon ni troi lan 2 car, llon top y pethau, ond tua 5 ohonyn ni yn ceisio roi'r gazebo lan am y tro gyntaf. Oedd o'n i chwerthin nawr, ond oedd yn nerfau pan nath rhywun prynu'r peth gyntaf. O'n i fel hwn, ac yn mynd i ffwrdd gyda'r bwyd, o'n i methu edrych. O'n i poeni edrych, beth os o'n ddim yn hoffi yn unrhyw beth, oedd yn gret, ond... A faint werthoch chi y diwrnod hwnnw? Credu wnaethon ni werthu rhyw 50, rhywbeth fel yna. O'n i'n teimlo'n ffantastig, oh my gosh, 50. Wedyn nawr, os chi'n neud 50, chi'n meddwl, all right. Beth am dy dro cyntaf di te? Wel, ti'n cofio, peth cyntaf wnaethon ni oedd art boutique lawr yn chapter. So, gaethon ni... yn amlwg wnaethon ni dechrau, Smoky Pete oedd y fan cyntaf, wnaethon ni dechrau mewn, so fan bach 2 ôl o'n i a ni'n cofio o Jez dal yn byw mewn fflat ar ben y Lansdowne, so ni'n gwneud y paratoi, pob ran o'r paratoi yn y fflat, cael ei popeth lawr y grisiau, popeth lan y grisiau pob dydd, wnaethon ni cyfrio dde fel tua 500 o grisiau lan a lawr, o cludo popeth fel y cool boxes, y toys, a wedyn... Yn ffodus, taw dim ond chapter oedd achos oedd y fan ddim yn dechrau. So oedd Graig Jez yn gyrru, a fi a Jez yn gwthio'r fan o gwmpas Canton, a ni jyst yn pigo bobl lan ar y ffordd, a jyst yn helpu ni pwysio fe. A fi jyst yn cofio, achos mae'n sioc mawr, achos chi'n ymarfer, gaethon ni, dath y fan nôl wedi gorffen a'i cito mas ar y Dydd Gwener, a ni yn art boutique ar y Dydd Sul, so dim lot o amser i paratoi. Gan ystyried, o'n i byth di defnyddio ffwrn dan o blaen. So o'n i'n gwardio'r Dydd Sadwrn yn paratoi, a wedyn mas ar y Dydd Sul i gwerthu pizzas. Yn credu ni, am y jump mawr o wneud fel 3 neu 4 pizza, just ymysg fel grŵp o ffrindiau i gweini bobl ti wedi dod lan a talu am bwyd. Yn credu wnaethon ni bron fel 100 o pizzas ar y dydd cyntaf, ni jyst yn cofio, a dim o fel, hanner dydd oedd y gwyl, so ni ddim mas yn hir, a jyst cofio di blino siwr gyment, fel oedd yr hapusrwydd yn mynd â chi lan fyna, wedyn chi jyst yn crasio bron, nes i mas i pigo bwyd lan mewn fel takeaway lleol, o'n i bron yn cysgu ar y soffa yn aros yma, a jyst pethau fel yna, so jyst y pethau bach, fi jyst yn cofio fel y blwyddyn cyntaf, ni'n gwneud popeth mas o flat Jez, flat un gwely lan ar ben y Lansdowne, a jyst... Chi jyst yn gwneud unrhyw beth i wneud efo gweithio, wedyn chi jyst yn edrych am ffyrddwyd ni, jyst wneud bywydau yn haws, a chi'n prynu fel o fferi newydd, a chi'n meddwl, pam nes i jyst yn prynu hwn fel 2 blynedd yn ôl, rhywbeth fel yna. Wel, i gyd yn dysgu o gamgymeriadau, dyna beth yw bywyd. Ond o'n eisiau gofyn i chi, hynny yw, oedd y ddau yno chi, Ruth, da chi dal mewn gwaith llawn amser. Ieuan, nes di gymeryd y cam yn do i adael dy fywoliaeth llawn amser di nôl yn 2016, 2 flynedd ar ôl ti sefydlu dy gwmni. Mae rhaid i ofyn i chi, beth oedd yn golygu'n ymarferol i gymeryd y cam hwnnw i ymrwymo gymaint i fusnes fel hyn o ran amser, bywyd teulu? Mae hwn yn gam anferthol, ac yn meddwl i fi hun, be mae fe wir yn cymryd? A rhyw deimlad greddfol, neu synwyr o antur yw e?
beth sy'n bwydo'r ysfa i wneud hyn? A faint o effaith mae'n cael ar eich bywyd chi? Na i gofyn i Ruth. Wel, mae'n cael lot o effaith ar y bywyd. Dwi'n gweithio dal i fod yn llawn amser dydd Llun i dydd Gwener. Ond nath Roger wneud y penderfyniad i gadael gwaith llawn amser nôl yn 2018. Mae'n geithio ni y siawns i mynd mewn at Sticky Fingers yn Gaerdydd. So felly, nath hwnna roi'r y siawns i ni ceisio rhoi lot fwy mewn i'r cwmni wedyn, achos oedd hwnna ar agor lot fwy. Ond mae angen lot o hyder, ond mae angen lot o egni fi'n credu, achos fel nath Ieuan dweud, mae'r highs yn ffantastig ar diwedd digwyddiad, a chi'n ar eich traed am rhyw 12 awr o leiaf, o wedyn chi'n mynd gartre, a wedyn mae'r llestri dal i fod na, a wedyn mae jyst y pethau i fancio, mae popeth arall dal i fod na, cyn bod chi'n dechrau ar gyfer beth sy'n dod nesaf. Felly... A hefyd, mae gen ti drio blant yn ei hartegau hwyr ac y geiniau cynnar. Mae gen ti fywyd teulu a ti hwnt i'r busnes, yn does? Oes, ond i ddeud y gwir, fi credu oedd hwnna'n lwcus i ni, really, achos pan wnaethon ni ddechrau, oedd y plant, o'n nhw'n hŷn, felly o'n nhw'n gallu helpu, ac o'n nhw'n, just o'r digwyddiad gyntaf, o'n nhw'n gweithio ar diwrnod gyntaf, a maen nhw dal i fod yn gweithio gyda ni nawr, ond weithiau nawr mae fe'n fwy o dim mlaen, ond mae fe'n o faint arian sydd ar gael. Mae'n wedi dysgu. Ie, pan wnaethon ni ddechrau, o'n nhw'n hapus iawn i just cael falle sort of t-shirt newydd ar y penwythnos os o'n ni'n mynd siopa, ond nawr mae angen talu'n iawn. Felly, nath yna newid pan wnaethon nhw sort of tyfu lan chydig bach. Ond mae fe'n neis i cael neud fel rhan o teulu. A mae fe'n cwmni teuluol i ni. Ond nawr, mae cam arall dyn ni'n neud nawr, achos mae'r ddwy hynna wedi mynd at ifanti'r brifysgol nawr, felly dim ond un sy'n gartre nawr, a felly mae angen nawr i ni wneud y cam i cael staff o gwmpas ar gyfer blwyddyn nesaf, achos does dim digon ohonyn ni o gwmpas yna nawr, a ni fwy brysur. Ieuan, 2 flynedd ar ôl sefydlu y cwmni gyda Jez, wrth gwrs, dy partner, dy ffrind, fe gymerais di'r cam i dorri'r cysylltiad gyda dy fywoliaeth, oeddet ti'n cynllunio mapiau ar gyfer cwmni mwyngloddio, dwi'n iawn? Ie, fel yr ymarfer perffaith am wneud pizza fi credu. So ni'n neud fel mapio digidol i cwmni mwyngloddio, a just dath yr amser, o'n i'n mwynhau wneud ond dath yr amser o sylweddoli bod bywyd tu ôl desg ddim yn rili beth o'n i'n moyn wneud, a wedyn, so wnaethon ni dechrau tyfu a ehangu a sefydlu ffwrnes dros y 2 mlynedd, so ni'n gweithio llawn amser dydd Llun i dydd Gwener, a wedyn wneud pethau ffwrnes dros penwythnosau. So, a just dath e'n gormod wedyn ni, a just bron fel now on ever, fi'n credu, achos ni'n wneud lot o partiau preifat, priodasau, a'r gwylfeidd i gyd, so, a unwaith wnaethon ni'n prynu yr ail fan, oedd rhaid wneud y penderfyniad o fel, mae rhaid ni gweithio ar wahân fi a Jez i dechrau fel pwysio popeth mas i wneud y gorau o'r amser a gorau o'r fel y gofynion a pethau o'r busnes, ond oedd e'n cam mawr, achos oedd e'n job sefydledig, o'n i'n sefydlu ni'n yn dda fyna, a oedd e'n talu'n eitha dda, ni'n mynd ar gwyliau, pethau fel yna, unwaith mae hwnna'n stopo, a ti'n dechrau dibynnu ar y busnes wedyn am y cyflog o pethau, mae'r gwasgedd yn dechrau, ond yn lwcus o'n i'n cael lot o fel e-bostiau a pethau yn gofyn am pethau preifat, nath hwnna helpu dy'r penderfyniad, ond oedd hwnna'n fel 2 flynedd o sefydlu'r cwmni cyntaf cyn wneud y penderfyniad hwnna. Felly, wneud i ddisgrifio, i di drwy ychydig o'r camau gyda ni ar ôl i chi ddechrau gyda'r tro cyntaf yna, enghraifft yn iard gefn chapter, be fuoch chi'n gwneud am rai blynyddoedd? Mae'n anodd, achos
ar y dechrau, o'n i'n hapus i wneud unrhyw beth. O'n i wedi parco lawr yn gwdi hw ambell waith yn wneud pethau fyna. Just cofio just unrhyw beth. A mae'n syndod pa gwylfeydd sy'n gallu gweithio mas yn llwyddiannus. Y rai chi ddim yn disgwyl. Yw'r rai sy'n gweithio gorau ambell waith. Os ewch chi mas i gofyn i rywun, fel stafell llawn o bobl, beth byddai'n well i chi wneud? Gwyl enfawr fel Festival No. 6, neu Tafwyl, neu fel Glastonbury neu rhywbeth o fe. Glastonbury yn ymwedig, yn erbyn, fi'n cofio, wnaethon ni, cwbl o blynyddoedd, wnaethon ni rhywbeth Pugfest, so gwyl andono'r cwn bach. So pawb yn troi lan, dy'r cwn bach di gwisgo lan, ambell waith nhw wedi gwisgo lan yn gwmpas yr un peth. A wnaethon ni hwnna dwy neu tair gwaith, oedd e'n eitha llwyddiannus. O'n i gallu troi lan dy doi bobl, gwerthu 100 o pizzas mewn pnawn, a chi'n meddwl, am y gwaith mae hwnna'n cymryd, mae hwnna'n neud lot fwy o synwyr na talu rhyw 20,000 i wneud Glastonbury, a sy'ch chi'n sicrhau, chi'n gweithio am fel 50 solid just i cyfro'r pitch. A wedyn chi'n cyfru y staff, y cynwysion, a popeth arall, mae'n just yn cyfru lan. So ambell waith, y pethau bach yw'r pethau gorau i'w wneud, ond mae hwnna'n dod trwy profiad fyd. So mae peth, o'n i'n gweud fel y Pugfest na, oedd yna rhywbeth bach o surprise o pa mor llwyddiannus, weddol llwyddiannus oedd hwnna, i gymharu a nid i wneud pethau, yn cofio mynd i Bryste unwaith a wneud rhywbeth, a oedd hwnna'n just yn disaster fel gwylfwyd a neb yn prynu bwyd. Mae pawb jyst moyn fel y samples i gyd. A nath hwnna costi fel 2,000 neu rhywbeth i ymuno. Ond mae'r unig ffordd i gweithio nhw mas yw jyst trwy wneud e. Ruth, o farchnad ffermwyr Cwm Bran, cera ni trwy chydig bach o'r datblygiad, lle fioch chi, ni mond yn sôn am 2 blynedd, llai na hynny, dydyn ni? Wel, fel nath Ieuan dweud, oedd lot o highs and lows, really, achos oedd ac y pethau o'n i'n meddwl bydd yn llwyddiannus, achos ni'n cofio cytuno'n wneud, oedd yna gwyl yn Cas Newydd. Oedd e'n gwyl fiwsig, o'n i'n meddwl, oedd y pitch fi yn fawr i ni, o'n i'n meddwl, dyle hwn fod yn ffantastig, os mae'r pitch fi fel hwn, dyle hwn fod yn ffantastig. A ni'n paratoi y pethau fel yna, wnaethon ni cyrraedd, oedd e ddechrau am 12 o'r gloch, 4 o'r gloch dath, ni ddim wedi gwerthu un peth o gwbl. A nath y gyd oedd pobl yn dod lan, oedd jyst yn ofyn am chips neu pethau fel yna. O'n i jyst yn, a wnaethon ni sylweddoli wedyn, mae rhaid i chi cael, mae rhaid i'r cynulleidfa fod yn iawn hefyd. A ni'n gweithio, oedd hwnni'n rhywbeth bwysig iawn o'n i wedi sylweddoli. Ond o'n i'n lwcus, achos gyda'n busnes, nid y busnes, gyda'n swydd llawn amser sy'n gynnu, oedd ffrind gyda fi yna sy'n rhedeg Fwyd Stryd ei hunan. Ac o'n i'n meddwl, a wnaethon ni cwrdd â hi, a oedd lot o wedyn siarad am profion a pethau fel yna, lot o cysylltiadau wedyn, a wnaethon ni troi lan wedyn, a gaethon ni cyfle i wneud rhywbeth yn Caerfyrddin. Oedd yn dawel iawn, ond o fanna gaethon ni'r siawns i mynd at gwyl fwyd yn Abertawe. A dyna i ni oedd yr clic wedyn ni, really. Dyna'r pryd nath popeth troi. A wnaethon ni dod mas gyda rhywbeth newydd, a nath rhywun dod lan, talu am un, prynu un, bwyta fe, dod nôl 4 munud wedi a cael un arall, oedd hwnna'n gret. Dyna ni, mae pethau'n gret. A wnaethon ni cwrdd â bobl o Birmingham wedyn, a oedd mae lot o bobl wedi wedi helpu ni, really. Dwi'n mynd i ofyn i chi benodol nawr, a mae hwn yn swnio bach yn, wel, rhyfedd neu chydig bach fel ffilm sci-fi, ynddo e? Y cyfnod cyn Covid. Beth ych chi'n ystyried oedd uchafbwyntiau chi, neu'r hyn roddodd y balchder mwyaf i chi, oherwydd mae'n amlwg i chi'ch dau ddatblygu a llwyddo a tyfu yn syfrdanol yn y amser chi wedi bod yn rhedeg eich busnesau. Ieuan, be fydda ti'n ystyried cyn y cyfnod clo, oeddech chi fwy o balch ohono?
Just fel bron, just y cyfle i ehangu'r busnes i ddechrau, fi'n credu, achos wnaethon ni dechrau yn y fans, a wedyn ers ni wedi prynu fel fan arall, ni wedi sefydlu fel spot lawr yn y depo a y bwyty bach yn y marchnad. So oedd hwnna'n fel moment proud bod ni'n actually mwy na lai wedi cyrraedd y breuddwyd na o agor fel bwyty bach. A wedyn just y cyfleoedd i gyd sydd wedi dod o'r busnes ar y cyfan fel byddwn ni byth di meddwl byddwn ni wedi teithio o gwmpas Ewrop yn y fan ar y dechrau. Na gyd yn ni moyn neud oedd gwneud pizzas, ond ers ni, just y pethau bach a gael y cyfle i wneud pizzas yn y Castell Caerdydd, a just y lleoliadau fel hyfryd chi'n gael, dy priodasau ni'n neud, ni'n gael gweld siw gymaint o fel De Cymru, ni byth di sylweddoli, a wedyn chi'n gael gweini pizzas, a chi'n cael fel lluniau hyfryd o'r fan di parco nesau i tai hyfryd ma, pethau fel yna. A just y cyfle i gweld y bobl a siarad i bobl o gwmpas De Cymru fyd. A hefyd, dwi'n gwybod fi'n rhoi geiriau yn dy gig di fan hyn, ond diolch, oeddech chi wedi rhaid gweld cyfres dyledu gyda llaw sy'n cael ei ddarlledu ar National Geographic Asia wythnos yma, dwi'n sylwi. So hwnna'n, byddwn ni byth di gweld hwnna'n digwydd o pwysio'r fan draw i chapter i fel wedyn ni teithio o gwmpas Ewrop a hwnna'r S4C a wedyn just ni wedi gael bobl blwyddyn diwetha cyn Covid dath myfyrwraig o Prifysgol Caerdydd o Abu Dhabi dath I mewn a she went, are you the guys in Pizza in Parma? Because I watch that every Wednesday mas yn Abu Dhabi, so oedd hwnna'n just pethau anisgwyl fel yna. A ni wedi gwneud just pethau wyllt bron. Ni wedi cael Jiffy a Sara Elgan yn neud pizzas ar y fan a just pethau bach byddwn ni byth di breuddwydio di digwydd, ond ni jyst yn ffodus iawn bod y cyfleoedd yna di digwydd I ni. Ac yn driw iawn i'ch motto chi, joy o byw boeth bach. Yn gwmwrs A ni wedi cael y cyfle jyst yn mynd mas I Napoli wedyn ni a gael gwersi o'r fel y greion, achos maen nhw fel, mae'r pizzaiolos mas o'na, maen nhw fel rockstars mas o'na, maen nhw'n enwog a just mae'r crefft mor fel sylfaenol i'r dinas y Napoli. Mae'n just y cyfle I wneud pizzas a coginio a cwrdd nhw, mae hwnna'n ffantastig. Nawr Ruth, mae'n werth sôn fan hyn, ydych chi wedi dod yn agos iawn, ydych chi wedi dod yn enillwyr yn ngwobrau gwyl bwyd y stryd Cymru, a I chi'n teithio gryn dipyn pellach hefyd. Wel, yn bendant buoch chi cyn Covid, yn doeddech? A credu dyna beth yw'r uchafbwyntiau rili, achos oedd e'n credu yr uchafbwynt mwyaf yw'r cwsmeriad sydd o gwmpas, achos mae cael siarad at y cwsmeriad a pryd mae cwsmeriad yn dod ato chi, mae hwn yn ffantastig, mae hwn yn gred, a mae nhw'n rhoi siawns I ni wneud hyn, achos heb nhw, does dim macasu, does dim pwynt os na. Ond wedyn, ac oedd y cwsmeriad, oedd y rhai, oedd helpu ni ennill y gwobr blwyddyn diwetha, Welsh Street Food Awards gyda Helmans blwyddyn 2019. Felly oedd hwnna'n ffantastig, a nath hwnna'n rhoi siawns I ni fod lawr yn Llundain, yn cystadlu. Nath hwnna wedyn helpu ni fod yn rhan o Digidol Dining Club yn Birmingham. Oedd hwnna'n un o'r pethau o'n I eisiau wneud. Dyna'r un o'r sort of goals oedd gyda ni fod yn rhan o rhywbeth fel yna. Ni'n mynd lan at Sheffield, wedyn mae priodasau'n dod dros y lle I gyd. I fod yn rhan o briodas rhywun. Mae hwnna'n anhygoel, really, I bod maen nhw eisiau chi bod yn rhan o'r diwrnod nhw. Mae hwnna'n gret, a wedyn, so Chi byth yn rwp o'r cwpl mewn I coginio bwyd I chi ambell waith. Ni di gwneud hwnna cwpl o weithiau, ni'n gael fel y cwpl I mewn I wneud pizzas ar y bosom diwedd. Maen nhw'n dwlian, ambell waith, maen nhw'n jyst yn gofyn, maen nhw'n cael go. So mae'n hyfryd I bod yn rhan o'r dydd na, mae'n bach special. Mae'n ffantastig. Ieuan, oeddech chi felly erbyn Chwefror mis Mawrth eleni, oeddech chi wedi sefydlu ffwrnes, oeddech chi yn gyson yn y depo yma yng Nghaerdydd, oeddech chi wrth gwrs wedi sefydlu gofod ffantastig yn marchnad Caerdydd, un o'r atyniadau gorau'r ddinas yn fy marn I,
A hefyd, nôl y mis Tachwedd y llynedd, gawsoch chi ofod i ddatblygu adain arall o'r busnes, sef West Pizza yn Grangetown, yn do. Tra oeddech chi, Ruth, dechrau'r flwyddyn yn bendant, oeddech chi ar fin ymrwymo i ystyried bod yn rhan o ofod newydd sbon hynod gyffyrddus wedi cael ei lansio'n lle diweddar yn y bari, sef Good Shed. A wedyn, fe laniodd yr hen aflwydd yma arno ni. Sut fath o effaith gafodd y pandemig ar eich cynlluniau chi, a ar eich busnes, ar eich bywydau chi? Ruth, oeddech chi yn Malaysia ym mis Chwefror, ydw i'n iawn? Ie, o'n i, eithon ni mas draw mis Chwefro, a oedd pethau just yn dechrau pryd hynny gyda Covid, oedd e ar y newyddion, a oedd mam yn poeni siwr gymaint, oedd mam troi gwmpas i mi a dweud, na i roi 2,000 o bunnedd i chi i beidio mynd. Please, peidiwch mynd. O'n i'n meddwl, bydd yn ffain. Oedd i'n meddwl, na i just talu ar gyfer popeth, bod chi ddim yn colli arian, just peidiwch mynd. Na, bydd yn ffain. Ac oedd popeth mas na yn ffain. Oedd pawb yn cymryd, oedd pawb yn fod yn ofalus. Ac yn fi'n credu ar pryd hynny, ond ar 20 o bobl dros y lle wedyn ni. A wedyn deithon ni nôl. Ac, wel, dyna'r peth oedd e. O'n i'n lwcus i cael 3 digwyddiad rhwng mis Chwefro a mis Mawrth cyn iddo fe dechrau. A wedyn, dyna ni wedyn nath un peth cael ei canslo, rhywbeth arall. O'n i'n meddwl, just cwpl o wythnosau, bydd popeth yn iawn ar gyfer Street Food Circus yn mis Ebrill. A bydd ni'n dechrau nawr gwyl pasg a bydd hwnna'n ffain. Ond na, dyma ni nawr 6 mis diwetha, diweddaraf. A mae pethau dechrau codi nôl, ond mae fe'n anodd yn enwedig yn Cymru, mae fe'n anodd. A pam Fi'n credu oherwydd jyst bod y Llywodraeth wedi bod, maen nhw'n lot fwy ofalus fi'n credu, a mae'r digwyddiadau, mae fe'n fwy anodd i'r pobl rhoi digwyddiad, just un digwyddiad i fyny. Fel rhyw one-off, dyw hwnna ddim yn hawdd iawn i wneud o gwmpas fan hyn ar hyn o bryd. Mae'r depo, mae hwn yn ffantastig. Beth mae'r depo wedi creu dros yr cyfnod wedi bod yn ffantastig. Ond, so mae fe'n anodd. Ond a cyfraid i Roger wedyn mynd nôl i gweithio dros y cyfnod. Ond mae Roger wedi bod yn gweithio, a mae fe nawr yn coginio yn yr ysbyty yn yr NHS. So mae fe'n cario ymlaen. Dwi ddim yn curry, a dwi ddim yn sort of chicken rotis yn unrhyw beth, ond... Bydd yn ysbaid bach yn palate cleanser o bosib, ie? Ieuan, beth amdanoch chi, Chwefror, dechrau Mawrth, a wedyn dath hyn? Sut ar wyneb y ddeir nathoch chi ymateb? A beth oedd yn golygu chi a'r busnes a'ch staff chi? Oedd e jyst yn sioc enfawr, achos yn enwedig oedd y busnes yn dechrau adeiladu lan am yr haf, a fel y bwyd stryd, yr haf yw'r amser prysyrach, dy'r gwyfeidd i gyd, a'r priodasau, am fwyaf o'r priodasau. So oedd fel calendar llawn dyn ni, a ers i hwn dechrau, ers i'r Llywodraeth gyhoeddi fel y cyfyngiadau fwy llym a pethau, oedd jyst y priodasau. So mae bron pob priodas dyn ni di cael ei gohirio tan blwyddyn nes. Yn ffodus... Faint o priodasau? Fi'n credu oedd 3 a 50, hanner cant o priodasau dyn ni yn y calendar. A ers ni wedi colli fel 2 neu 3 yn sicr, ond ni wedi bod yn ffodus iawn, mae'r cwpl yma di gohirio tan blwyddyn nesaf. So mae pethau di ail trefnu, sy'n peth da. So mae blwyddyn nesaf yn dibynnol bod pethau yn dechrau agor lan eto, ond mae pethau'n edrych lot well blwyddyn nesaf, ond jyst y sioc o, a wedyn jyst goffod cael popeth lawr. Ond gai ofyn cwestiwn reit ddyreidus. Oedd yn ddrwg i gyd, hynny yw, nath y cyfnod yma alluogi chi anadlu chydig bach? Hynny yw, ni'n siarad fan hyn efo pobl eithriadol o brysur ambell i ddiwrnod dros y blynyddoedd diwetha, di bod yn 20 awr yn dydi rhwng nid 48 awr o waith rhwng commitment di-ri. Chybod, oedd o mewn ffordd, oedd o'n fendith neu oedd o wir yn felltith?
Na, I ddechrau, fi'n credu oedd e'n neis, achos Sorry. wnaethon ni Sorry. cofio... Wnaethon ni cofio beth oedd penwythnos. So oedd hwnnw'n ffantastig, oedd hwnnw'n neis. Achos fel arfer, ni'n gweithio di llun i di Gwener, a wedyn, yn ystod y nosau, enwedig dydd Iau, dydd Gwener, ni'n paratoi, mae Roger yn gweithio, a wedyn ni'n brysur dros y penwythnos, a ni'n dechrau to ar dydd llun, a mae hwn yn mynd ymlaen ac ymlaen. Yn enwedig dros yr haf, pob penwythnos, hyd at Nadolig, really, a just ar ôl Nadolig, a wedyn mae mis Ionawr yn dod, a ni'n meddwl, reit, eisiau lawr am chydig bach. So oedd yn neis i cael y penwythnos a gwylio chydig bach o teledu, gwylio chydig bach o Netflix, a wedyn, oedd ddim yn cymryd lot o amser wedyn pan chi'n meddwl, reit, mae rhaid ni'n neud. Chi'n colli chi'n colli cysylltiad y pawb, a chi'n colli'r buzz, a chi'n cofio wedyn, tro, y peth cyntaf wnaethon ni at y bari, eithon ni i Academy Espresso tro gyntaf o'n i nôl, mis diwetha. O'n i'n nerfus i ddechrau band. Oedd e'n rhyw 4-5 mis cyn i ni, ers i ni wneud rhywbeth. Beth os o'n i wedi anghofio sut i wneud beth os o'n i'n anghofio ar hwn, oedd y gwaith papur ddim yn sort of... A oedd pethau newydd oedd rhaid i ni wneud, oedd Ieuan gyda... Oedd rhaid ni roi mewn. Felly, ond nath y cymryd rhyw hanner awr, o'n i'n meddwl, reit, mae hyn yn ffantastig, dyma beth ni'n dwlu wneud. Ond chi wedi cymryd hit yn dydych chi yn ariannol, Ruth? So dim dianc rhag hynny, nag oes? Nag oes. Mae fe'r haf. Ni'n neud lot o'r busnes dros yr haf i wedyn cael tro tawel dros y geia wedyn. Especially mae'r haf wedi mynd, a wedyn mae rhaid ni nawr mynd at yr geiaf heb popeth dros yr haf. Felly mae fe'n cael effaith. A oedd rhaid i ni wneud penderfyniadau galed, really, i beidio mynd mewn at rhywle fel Goodshed, achos oedd e'n gormod o risg i ni fel teulu i roi popeth mewn at rhywbeth, ac oedd e'n anodd. Ond bydd siawns arall, a bydd ni'n ffeindio'r cyfle i ni rhywle arall nawr. Ieuan, faint o gefnogaeth oedd? Dwi'n gwybod i gymaint o bobl oedd mewn cyflogaeth, derbyn pob math o gymorth yn te. Oedd unrhyw fath o back-up o gwbl? Dim o ran fel y busnes, ond o'n i'n lwcus, oedd na fel amser ansicr cyn i nhw cyhoeddi fel y furlough o pethau. So ar ran sicrwydd oedd dros fel wythnos ers i nhw cau popeth cyn i nhw cyhoeddi'r furlough. So fel bron wythnos o ansicrwydd o beth bydd yn digwydd i'r staff yn enwedig a'r cwmni ar y cyfan. Os bydde wedi bod a pethau fel rent a pethau fel yna. So oedd e just, hwnna oedd yr ansicrwydd mwyaf a'r stres mwyaf ar y dechrau. Just, achos unwaith i chi'n ehangu, chi'n goffod llwgu staff a wedyn maen nhw'n dibynnu arnoch chi i roi'r gwaith. So felly mae tîm o fel 5 neu 6 o'n i nawr. So mae yna lot o bobl sy'n dibynnol arno ni. So unwaith wnaeth y cyhoeddi'r furlough, hwnna'n fel eitha lwcus o ran gofalwch nhw. A wedyn, dy'r busnes, ni llwyddo ni gael fel grant bach, ond dyw hwnna ddim really yn cyfro beth bydde'r arian o'r profiadau a'r BWYD i dod mewn. So felly, just bron fel back-up bach oedd hwnna. Just rhywbeth i propo ni lan oedd hwnna mwy na dim byd. A ni wedi colli siw gymaint o pethau'n dod mewn. Ond o ran yr amser off, chi yn bach yn iawn, oedd e cyfle bach i gael seibiant bach, achos mae pawb yn mynd, hyd yn oed yr haf yw'r amser prosyrach, ni dal yn mynd lan, oedd Jez yn gweithio ar Noson Calan blwyddyn diwetha, yn y castell yn neud parti fyna, so mae byth yn stopo, really. Mae wastad rhywbeth yn digwydd, a mae'n anodd i troi lawr gwaith gyda pethau mor ansicr. A fel natur y busnes, chi byth yn gwybod pryd mae pethau mynd i taweli, yn wedi yn y geia maen nhw yn taweli, so mae rhaid chi bron cymryd pob cyfle a wedyn ers i'r Covid dechrau, mae bron popeth ti diflannu. Nes ti ail ddarganfod y grefft o ymlacio? Just y bod fi'n credu. Digon o Netflix a llwyddo darllen cwpl o lyfrau hefyd, a wedyn gaethon ni bach o hwyl o sbri, just yn neud fel fideos bach am Instagram, just dysgu dangos pobl sut i neud pizzas, a just bron i gael rhywbeth i wneud. Fi'n mynd i ofyn cwestiwn
mawr fan hyn, falle bod chi ddim yn gwybod yr ateb. Oedd o'n fendith i chi'ch dau bod chi'n rhan o busnes bwyd y stryd? Hynny, oedd o'n caniatáu chydig bach mwy o hyblygrwydd falle na pe bai chi'n fwyty bricks a mortar? Sut ydych chi'n teimlo am y cyfnod yma? Yn amlwg, i'ch dau wedi ailgydio i ryw raddau yn medru arbrofi a ceisio bob mas yna. Chi'n credu, beth yw'r sweet spot? Ydy wedi bod yn gyfle da ac yn beth da bod chi'n gwneud hyn? Falle mewn cymhariaeth gyda lot o bobl sydd wedi comitio i renti a leases. Falle bod e'n anodd cymharu gan nad oes gyda ni berchenog bwyty gyda ni yn y sesiwn hon. Ond beth chi'n teimlo'n gyffredinol? Ydych chi dal yn bositif, yn ffyddiog? I chi teimlo bod chi ar y llwybr cywir? Ruth? Yn bendant. O'n i'n lwcus, doedd dim rent dyn ni talu, oedd dim safle ni gorfod sort of poeni amdano. Ond wedyn, ar ochr arall, oeddwn ni ddim yn helpu gyda gymaint o'r grants wedyn a'r pethau, a'r help oedd o gwmpas, achos felly oedd ddim access i ni ar eisiau gymaint o bethau. Ond, i ddweud y gwir, ni'n lwcus i fod yn rhan o'r gymuned ac dyn ni'n hapus i fod yn fusnes bwyd y stryd, achos mae hynny'n rhoi'r hyblyglwydd i ni mynd ble bynnag ni eisiau, achos o'n ni'n gallu wedyn wneud takeaways os o'n ni'n moyn, o'n ni'n gallu wneud pethau a sefydlu rhywle, mynd mewn at rhywle arall, neu mynd mewn at rhyw fusnes rhywle a rhoi fwyd iddyn nhw. So mae lot mwy o hyblyglwydd dyn ni fel busnes i addasu yn ystod y cyfnod yma. Ond mae'n diddorol gweld, sut mae pethau, mae pawb yn y bywyd stryd yn anelu at agor lle bricks a mortar, a wedyn, ers i hwn digwydd, mae wedi bron fel switcho rownd, a mae'r bwyd y stryd yn fwy sylfaenol, fel model mwy cryf fi'n credu ar y foment, achos mae pobl yn gael, yn enwedig ar ôl y cyhoeddiad di Gwener, mae pobl yn gael pethau i fod tu fas sy'n wedyn ni'n helpu'r pethau fel y fans a pethau mwy symudol. Ac mewn rhai ffyrdd, o'n i bore yma'n brecwasta o flaen caffi yng Nghaerdydd rownd y gornel lle dwi'n byw, ac yn trafod yr union bwnc. Yn ffrind i'n ffeindio allan, dyn ni ddim yn yr un swygen gymdeithasol. Mi fyddwn ni yn gallu cwrdd tu fas, ond nid tu fewn o ddydd llun ymlaen am ba bynnag hyd fydd y cyfyngiadau hyn. Ac yn hynny o beth, i ni yn camu fewn i Hydref a Gaeaf, lle wrth gwrs mae tywydd yn llawer mwy anwadal, ac yn wir mae y cysyniad llythrenol hwnnw, bwyd y stryd, dyna be mae bobl yn mynd i fod eisiau gweld mewn bwytau, bod y bwytau yn ystyried hynny, yn ystyried creu sefyllfa atyniadol, falle sydd yn yr awyr agored yn te ar gyfer y misoedd heriol nesaf. Nawr, dwi'n gwybod yn achos Ieuan, a West Pizza a ffwrnes, wel, West Pizza oedd y take-away gyntaf ges i yn ystod y cyfnod clo, o gwmpas Tafwyl dwi'n credu. Ac oedd e yn treat. Chymod, o'n i wedi bod yn gaeth i'r gegin, oedd y gegin yn achubiaeth, ond diawcs, oedd e'n blasu'n anhygoel. A dyna siwr oedd e, ac o'n i'n teimlo, waw, dwi hefyd eisiau cefnogi cwmni lleol, cwmni pobl dwi'n nabod, cwmni pobl dwi'n edmygu oherwydd maen nhw yn mentro, mae'n gyfnod mor ansicr. Oedd yna gymaint o resymau i gefnogi cwmnïau fel chi. Beth yw'ch blaenoriaethau chi nawr yn y dyddiau nesaf, yr wythnosau nesaf, fentrau ofyn y misoedd nesaf? Beth ych chi am ganolbwyntio arno fe dros y cyfnod nesaf? Ruth? Dwi'n cario ymlaen nawr, rili cael yn flwyddyn nesaf ni'n credu, achos mae cwbl o bethau dyn ni'n digwydd nawr yn ystod y cyfnod nesaf. Ni'n nawr yn cynellu a wneud prif BWYD lawr nawr wedyn ar y
pedwerydd ar 20 neu hwnna. Wedyn mae'r Welsh Street Food Awards, y helmets dyn ni to nawr ar y 6 ar 20 a'r 7 ar 20 o fis Medi. A ble ni'n gobeithio mynd cam bellach wedyn yn ystod yma. A wedyn mae Barry dyn ni, ond dwi'n credu nawr mae fe'n troi'r amser ni dros yr geiaf wedyn i'n paratoi ar gyfer blwyddyn nesaf ac addasu a rhoi pryder bwyd newydd mas a weld beth ni eisiau gwneud, credu, yn blwyddyn nesaf. Ni jyst eisiau nawr i jyst sefydlu fi'n credu nawr, eistedd nôl ac sefydlu pethau, a wedyn symud ymlaen wedyn dros yr haf nesaf wedyn. A mae'n edrych yn brysur yn barod, achos mae popeth wedi newid o flwyddyn diwethaf, nesaf, felly. Mae'n edrych yn positif. O, mae hwnna yn fendith i glywed. Ieuan, rhwng y depo, ffwrnes yn y farchnad, a West Pizza yn Grangetown, lle chi'n canolbwyntio yn benodol ar hyn o bryd? Wel, y marchnad yw'r fel bron y babi bach na, so hwnna, cyn i Covid dechrau, y marchnad yn brysur iawn, a ni wedi sylwi ers i ni ail agor, gan bod neb yn gweithio yn y swyddfeydd i gyd, mae'r nifer o bobl sydd wedi mewn i disgyn eitha lot, so fel canolbwyntio falle gael y marchnad nôl at beth oedd e'n neud cyn Covid, mae hwnna'n peth sylfaenol a peth pwysig mae rhaid ni canolbwyntio arno. A hyd yn oed y West, achos ni'n llogi lle bach mewn caffi Lyfgyn yn Grangetown gyda West, ond eto breuddwyd yw cael rhywle sy'n ni lli galw yn ein hunan, a just datblygu hwnna, achos i ddechrau West Pizza sy'n gwneud pizzas bach yn gwahanol dal fyna ni, fel y steil Efrog Newydd lle mae pobl yn prynu slices, so mae'r pizzas bach yn gwahanol i gael eu coginio mewn ffwrn gwahanol, ond fel y syniad tu ôl i hwnna, pobl jyst yn galw mewn ar ôl gwaith a jyst gael sleisau bach a cwrw bach, so felly datblygu mynd ar y foment dim ond take away hwnna, so mae hwnna wedi bod yn weddol llwyddiannus, ond ni jyst moyn falle pwysio ymlaen ar i gael fel y safle bach na lle mae bobl jyst popo mewn, gael slice cyn mynd getre, gael stŵr wrth y gŵr yn y graig, sbwylo cwyno nhw neu rhywbeth fel yna. So yna'r breuddwyd, yw jyst gael hwnna lan yn redeg fel y syniad gwreiddiol. Mae'r freuddwyd dal yn fyw, felly. Mae rhaid mi gyfeirio at bobl sy'n gwylio. Diolch i chi am gysylltu. Cyn i ni ddyrwyn i ben, wel, Janice, diolch i chi am gysylltu gyda'ch arsylwad hyfryd. Rwyf yn edmygu eich mentergarwch, wel, allai mond amenio hynny. Dwi'n llawn rhyfeddod i'r rhai yno chi a chymaint o'ch aelodau o'ch cymuned Bwyd y Stryd. Tutor Jack fan hyn, jyst eisiau dweud helo, yn amlwg yn cael hwyl arni. A chwestiwn fan hyn gan Louisa Thomas. Sut ydych chi'n handlo bwydlenni ac alergedd? Oes rhaid cynnig nifer o ryseitiau gwahanol? Siwr i chi'n ateb hynny? Ruth? Mae fe'n rhywbeth bwysig, so mae rhaid ers i fi, oedd yn rhywbeth oedd rhaid i ni canolbwyntio i wneud, bod ni'n gallu, wneud yn siŵr bod ni'n gallu rhoi bwydlenni i bawb. Felly pethau gyda gluten a wedyn cnau, popeth fel yna. So mae fe'n bwysig bod ni'n cynnig rhywbeth i bawb, a mae hynny, a pob tro ni'n mynd mas rhywle, mae yna rhywbeth i bawb, ni'n wneud yn siŵr bod yna rhywbeth. Os ni ddim yn gallu bwyta gluten, neu os ni ddim yn gallu bwyta cnau, neu os ni ddim yn gallu bwyta deri neu rhywbeth. So, rhaid ni'n wneud yn siŵr bod ni'n gallu rhoi rhywbeth i bawb. A Ieuan? O, peth perffaith amdano y pizza yw ffordd mae'n lli addasu i unrhyw beth os chi'n ddim yn bita cig, fel y margarita, fel y pizza greiddiol, y clasur fel yna. Mae hwnna'n addas ar hyd yn oed y marinara sy'n addas i vegan, i bobl sy'n vegan. Sdim caws ar hwnna, ond hwnna oedd y pizza greiddiol. So yn hanesyddol, mae pizza'n perffaith bron am pob sefyllfa rili, a wedyn yn nill, just fel alergydd, mae popeth, a un peth da amdano'r pizza yw fel, yn enwedig y fath o pizza ni'n neud, y pizza Napolitanaidd yw symlrwydd yw'r peth gorau, defnyddio cynwysion da, a sy'n eisiau gorwneud ydy'r cynwysion, a wedyn mae hwnna jyst yn gadael i ni addasu a jyst newid pethau ydy'r bwydlen wedyn ni, so mae hwnna'n helpu jyst cadw at fel y rheolau, enwedig gyda alergydd a pethau fel yna, a gan bod popeth yn cael ei wneud yn ffres, ni'n gallu wastod gadael rhywbeth off neu adio rhywbeth gwahanol, so mae hwnna'n jyst yn fel bron, fel y beauty o'r fel Bwyd y Stryd bron.
Gobeithio bod hynny'n ateb eich cwestiwn, Louise. Yn olaf, gair bach os gwelwch yn dda, i atgoffa'r gwylwyr, wel a fi hefyd, ble allan i'ch gweld chi a blasu eich bwyd yn ymarferol yn y dyddiau, wythnosau, falle mis nesaf, achos fi'n siŵr bod ni gyd eisiau cefnogi chi. Ruth, lle allan i'ch ffeindio chi? New Drovers ar yr 4 ar 20 nawr yn Llanelli, wedyn yng Nghaerdydd ar y 6 a'r 7 ar 20 o BWYD, a wedyn yn Academy Espresso ar y 3 ar Hydref nawr, os y mis nesaf. Felly, diolch i ffeindio ni. A Ieuan? Felly, ni ar agor yn marchnad Caerdydd, ni lan loft yn y marchnad. Ar y foment, dim ond dydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn, fel arfer oedd e'n dydd Mawrth tan dydd Sadwrn, ond dyr fel llai o bobl yn dre, ni di fel cyfyngu'r oriau, a wedyn ni lawr y depo pob dydd Iau, dydd Sul, a wedyn mae'r fans dal yn mynd mas am partiau bach preifat, a gyda West Pizza wedyn ni ar agor nos Wener, nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn lawr yn Grangetown, i bobl dod i casglu. Ffantastig, felly digon o gyfle i bobl blasu, wel unau bwyd o Blas, Malaysia, neu wrth gwrs pizza Neapolitan neu Efrog Newydd. Un cwestiwn olaf, arbennig o dda. Diolch i chi Bernice Parker. Beth yw'r best seller ar eich bwydlen? Ruth, beth yw'r un peth fydda pobl yn eithriadol o siomedig pe bai chi wedi gwerthu mas ohono fe? Y Malaysian fried chicken roti yw'r best seller dyn ni. Beth yw'r gyfrinach? Byddwn ni byth yn dweud, bydd rod yn ffab. Fi'n y dyfod hyn y diwedd o'r wythnos, mae'n rhaid yn siŵr dros ffordd bydd y batter ar fynd unrhyw lech. Dwi wedi bod yn breuddwydio am blasu un o'ch rotis ers gweld llun ar Instagram neithiwr mae'r rhai fi gyfaddau, ond Ieuan, dwi'n partial iawn i'r jawl bach, ond beth yw'r best seller sy'n gan ffwrnes neu West Pizza? Mae'n agos iawn rhwng y margarita yn ffwrnes, a wedyn mynd ni pizza sobrasada, felly bach yn gwahanol, dim sos coch, ond peth traddodiadol iawn mas yn Napoli yw dim pob pizza yn cael y sos coch, ond ar hon mae ni sobrasada, sef chorizo meddal, debyg iawn i Induia, ond fel fersiwn Sbaeneg, so mae llai o fel space, a mwy o fel smokiness yr paprika dy fe, a mae hwnna'n cael ei gorffen wedyn ni gyda mel fresh fyd. So mae hwnna'n poblogaidd iawn, so ni'n cael lot o bobl yn dod just am y pizza na. Oh my gosh, mae'r cwestiwn yn llifo fewn nawr. Reit Bernice Parker, lyfo sobrasada. Ond Louise Thomas yn ôl i ofyn, beth fydde'r un darn o gyngor, fydde'r panel yn ei roi rhywun sy'n meddwl dechrau ei busnes bwyd stryd i hunain. Fi'n falch i glywed Louise eich bod chi'n ysu i gymeryd y cam, felly come on, yr un darn o gyngor. Ruth? Lot o egni fi'n credu, lot o freuddwydio ac sense of humour fi'n credu hefyd. Ni wedi gweud botel o gwyn at Sbardino ni, prynu y fan cynta ar eBay, so just lot o gwyn. Ond just ewch ati, ni wedi clywed stories, ni wedi bod yn gweithio dy rywun lawr yn y depo, nath e colli swyddau, a ers lockdown, mae wedi dechrau busnes burgers lawr yn Bari, a mae'n gwerthu burgers mas o'i tia, a mae wedi mynd o llwyddiant fyna, mae mor brysur, pob nos Wener, pob nos Sadwrn, mae fe'n flat out. So felly, hwn yw bron, yw'r cyfle gorau i dechrau rhywbeth bron, achos mae nhw bobl moyn cefnogi busnesau bach lleol, yn ymwedig busnesau newydd. Felly, a llai o stres wedyn ni o gorfod gadael swydd efallai neu rhywbeth. Felly, cyfle da i just rhoi shot arno fe, fi'n credu. Ewch amdani felly yw neges, ein panelwyr gwych ni heddiw. Wel, dwi'n gwybod amdano chi adre, ond dwi wedi mwynhau fy mhrofiad i yn eich holi chi heddiw yn eithriadol. Dych chi mor ddifyr a naturiol ac onest wrth gwrs. Dyna sydd yn amheithyn am sgwrs fel hyn. Dwi'n mawr obeithio bod chi'ch dau wedi mwynhau chi. Dwi eisiau dweud diolch yn fawr iawn. Macasi, Ruth, a grazie mille i ti Ieuan. Diolch o galon. A diolch i chi adre am wrando ac am fwynhau gwledd o sgwrs. Mae'n digon wrth gwrs i ddod dros y penwythnos hwn, ond wir i chi. Mae chi ddechrau ffantastig i'r penwythnos. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr.